Shonnan, kompanianan serio ta sigui invertí i awor kada bes ku un adelanto den loke ta outonan eléktriko i na e mihó preis ku abo por paga. I no ta kualke kos ku mi ta bisa bo. Loke mi ke bisa bo ta ku mi ta pará akinan na Electric Mobility Solutions i nan tin outonan nobo eléktriko ku abo mes por bin mira. Anto despues bai kompará preis, anto lo bo haya sa e bèrdat sunu ariba loke t'e outonan ku nan a haya. Pero mi ta huntu ku e direktor, señor Kenneth Wever, i ta bai konta nos un tiki mas ariba loke t'e e kompania aki ku tambe awor ta eksistí na Aruba. Kò bai? Bon bini na nos edifisio nobo nobo. E edifisio aki nos ta inaugurando awe. Bendiendo Aruba, mane Spita kabi bisa, poko solucionnan electrico pa nos comunidad. Nos tin actualmente se ke nos mayoria di nan ta Volkswagen, pero tambe nos tin Honda y nos ta bay tin den corto tempo hasta marcanan Europeo se ke nos, tur electrico, 100% electrico. Den e edificio aki nos ta bay tin gerentenan nobo trahando se ke nos. Pueblo ta invita, esaki ta net un tiki pa nort pa bou den e kaminda na banda banda di Oltocar. Mane bo lora sali eigenlijk di di Arendstraat bin aden, bo ta topa ku e edifisio. E ta één richting, dus bo ta topa ku e edifisio. Anto un bia mas, mane semper invitando Aruba pasa wak nan. Aktualmente nos tin nuebe of ta dies Volkswagen a yega, modelonan Unex, ID 4, anyhow diferente di e modelonan di Volkswagen. Prijsnan kompara ku lokual Volkswagen ta ta wòrdu bendí na Aruba, hopi mas hopi mas abou p'e kartera. Mi ta bai laga bo den man di Ghislaine. Ghislaine ta nos general manager ku ta bai ta enkargá ku e departamento aki i e ta bai duna bo detayesnan di lokual nos tin aktualmente na Aruba. Kontento i wak bo. Danki. Ta señor Kenneth Wever, mi ta hunto ku Ghislaine Geerman ku ta e general manager aki di e kompania di Electric Mobility Solutions. Pa ser eksakto, e lugá aki ta keda un showroom ku tin parti patras di Autocar, bo tin ku lora patras di CMB pegá ku Autocar, einan ta kaminda ke ta, bo ta bo ta bin Franklinstraat, bo ta bin abou banda di Tech Agencies bin abou, awel einan bo ta bai haye si bo bin abou na bo man robes. I ta un lugá kompletamente nobo, renobá, bunita i ku outonan bunita i pagabel, outonan eléktriko. Kon a bai? Sigur ku si, bon dia. Mi ta yama nan outo di kalidat. Nos tin un variashon di marka i modelo pa ofresé komunidat di Aruba, 100% eléktriko. Manera ku direktor a menshoná, nos tin e Volkswagen ID 4, ID 6, ID Unyx, nos tin e famoso Changan Avatar, e marka Honda ENP 1, ENP 2. Tambe pronto nos lo risibí Audi Q4 e-tron i tambe Tesla Y, pa menshoná algun. E ta importante pa nos tambe komo kompania Electric Mobility Solutions ofresé kalidat, pero tambe nos ta wòrdu respaldá ku e garantia i tambe un garage kompleto pa duna servisio di mantenshon na bo outo pa mantené siguramente e durabilidat di esaki. Men ora ku bo ta yega kidan e outonan aki no mester tantu servisio manera un outo regular ku motor ku azeta ku gasolin. E ta ful diferente, pero bo tin un lugá ful prepará pa risibí e kliente i e mes por sinta para i mira kon su outo a wòrdu atendí. Sigur ku si. Nos tin un showroom unda ku nos tin un vitrina. Bo por yam'é un akuarium unda ku bo mes por mira e inspekshon di bo outo. E ta importante pa bo duna servisio di mantenshon na bo EV. Bo a bisa manera ku Speed a menshoná, e parti gasolin, diesel ta mas un servisio grandi pa e outo, pero eléktriko ta mas un inspekshon nos ta yam'el. Kada 7000 kilometer ta duna ta un konseho pa duna servisio na bo outo. Hasi e inspekshon komo debe ser pa mantené durabilidat. Nos tin un garash kompleto ku mekánikonan spesialisá den vehíkulonan eléktriko. Nos ta e úniko na Aruba ku tin un laboratorio di EV. Ku esaki mi ta mi ta referí ku bo ta trese bo outo akinan, nos ta hasi un inspekshon i huntu ku e mekániko bo por risibí bo rapòrt di bo bateria pa si bo tin ku adaptá un sèl òf un module bo ta hasi esaki akinan huntu serka nos. E por ta nos markanan di outo mes, pero kualkier otro marka di outo na Aruba. I men outonan eléktriko ku no solamente wòrdu kumprá akinan, nan tin e garashi pa atendé eléktriko aki na e Electric Mobility Solutions ku ta keda patras. Di All2Car. E ta full un otro negoshi, un showroom completo y e autonan aki, si esnan cu kier por mira diferencia di prijs cerca competencia, lo bo mira cu ta un diferencia hopi grandi di mas cu 10,000 florin. Sigur cu si. Ami no ta discuti cu prijs, pasa bishita nos y bo ta mira e diferencia entre e vehiculo cu nos ta brindando, esaki nan ta simplemente cuminsa 0 na kilometer. 65 mil, 64,950 na 0 kilometer y 100% electrico. Nos tin di range di 442 te 641 y mucho mas. Anto, mi ta invita pa acerca nos. Electric Mobility Solutions ta pa sirbi ami, abo y tambe e comunidad di Aruba. Ok, aparte di Volkswagen cu tin aki, di cual varios ta bendi caba, tin un stock nobo ta yegando tambe di no solamente Volkswagen, pero otro marca electrico 100% tambe. 100% electrico. Nos ta dedica na marca 100% electrico. Manera menciona, nos tin Changan Avatar, e Honda, Audi y tambe Tesla cu ta yegando. Djis pa menciona algun. Pero nos ta expandiendo y tambe pa duna Aruba un variacion completo di calidad di marca y modelo, vehiculo 100% electrico. Asina ta cu bo pasa aki y bo horario ta draai di ki ora pa ki ora? 8:30 pa 6:30 di atardi, non-stop. 8:30 di mainta pa 6 or di atardi, non-stop. Electric Mobility Solutions, Franklin Straat, facil pa bo haya. Caminda tin CMB cu drive-thru cu nan, banda di All2Car, parti patras di dje, bo ta haya e showroom bunita aki cu auto nan nobo nobo, Volkswagen Electric y tin mas modelo na caminda y aki mes e garage ta totalmente maneco y mi colega mustra e imagen totalmente nobo, den airco, dushi, sobra ta liber di polucion tambe, kiermen e no ta, bo por sinta trankil den airco traha y abo den un otro banda di glas, ta mira cla cla con e trabou nan ta tuma luga, un trabou limpi, un luga limpi pa traha den auto electrico y nan tin auto aki na bon prijs, a lansa compania nan aki nobo nobo y nos ta warda bo pa abo bin cumpra di bo na prijs cu ningun caminda, mas bay un Volkswagen ID na e prijs aki. Y ainda tin otro modelo nan cu tambe ta na caminda 100% electrico. Mi ta hunto cu Benny Lee, aki for di Electric Mobility Solutions, na Franklin Straat, patras di All2Car, patras di CMB. Y nan caminda nos ta, y nos ta warda riba bo, bo seal the deal, mesora, cu auto nobo.